Тавхьид вай кхидӀа хьадуьйцур ду, АллахӀ цхьаъ варах лаьцна. Тавхьид вай и дийцар, АллахӀ цхьаъ вар ду, цхьаъ вар ду иза Ӏибадат тӀехь, иштта кхидӀа долу АллахӀ Далла мел дезаш долу хӀума дуй, и дар тӀехь, цо мел ма де аьлла долу хӀума и дитар тӀехь. Цу кепара АллахӀ цхьаъ во ахьа хьайн кхетамца, хьайн маттаца, хьайн Ӏамалца а, АллахӀ ша цхьаъ хилар, ша хилар тӀехь а, шен омраш тӀехь а, иштта цунна Ӏибадат дар тӀехь а, иштта цуьнан цӀерашций, сифаташ тӀехь а. Иштта кхидӀа, айхьа цхьаъ вина волу АллахӀна цунна Ӏибадат дан дезаш ду ахь. Ӏибадатан шен бехкамаш бу, бехкамаш цуьнан дуьххьарлерниг иза ал-ихлас бу. Аьлчи, айхьа деш долу Ӏибадат хила дезаш хилара Делан дуьхьа. Вуьшта ша Ӏибадат бохург и хӀун ду аьлча, اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الباطنة والظاهرة. Ӏибадат иза ду АллахӀан гергахь шарӀехь а, массо а хӀума АллахӀан дезаш долу, я и реза волу, олуш долу дашаца, я еш йолчу Ӏамалца, хуьлийла иза дагца къайлахь, я тӀолахь меженашца еш а. Масала, дагца йолу Ӏамал муьлхарг ю, АллахӀах тешар ю, АллахӀана тӀетовжар ду, АллахӀ везар ду, тӀаккха АллахӀана тӀе болх биллар ду, АллахӀах кхерар ду. Иза дега Ӏамалш ю. Иштта кхетам хилар а, АллахӀ цхьаъ хилар тӀехь. Меженашца йолу Ӏамал иза ламаз ду, марха ду, тӀаккха закат ду, хьаьжцӀа вахар ду, иштта кхидӀа Делан некъа тӀе къахьегар, Ӏилма Ӏамадар а. Маттаца долу Ӏибадат иза АллахӀ хьахавар, хьаставар, нийсаниг алар, уггар доккха Ӏибадат иза ла илахӀа иллаллахӀ ду. Иштта кхидӀа а, кхидӀа долу дика дешнаш, хаза дешнаш алар, аяташ дешар, доӀанаш дешар, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгалдаьккхина долу вайна. Иштта, فالصلاة والزكاة والصيام والحج وصدق الحديث, бакъдерг дийцар, ламаз дар, закат дар, вай хӀинца ма-аллара, وأداء الأمانة, аманат дӀадалар, وبر الوالدين وصلة الأرحام, ден-нана муьтӀахь хилар, гергарло леладар гергарчу нахаца, والوفاء بالعهود, бина болу бартана тӀехь чекхвалар, иза иштта АллахӀан Ӏибадат дар ду. ХӀунда аьлча, масала, АллахӀ Дала боху: وأوفوا بالعقود, аша лардо бойла шайн барт, шу чекхдовлий шайн бартана тӀехь. Нагахь санна хьо чекхвалахь хьайн бартана тӀехь, нахаца бина болу, хьо АллахӀан омрана муьтӀахь хуьлуш хуьлу. АллахӀан омрана хьо муьтӀахь валахь, хьо АллахӀан Ӏибадат деш хуьлу. Иштта цу кепара. ТӀаккха хӀокхунах хӀун гойту хьуна аьлча, муьлхха хӀума ахьа АллахӀа де аьлла долу деш далахь, ма де аьлларг дуьтуш далахь, хьо АллахӀан Ӏибадат деш хуьлу. И маьӀна ду тӀаккха Ӏибадат боху. Ахьа нагахь санна со АллахӀан Ӏибадат деш ву бохуш хьо валахь, цуьнан маьӀна муха хуьлу аьлча, кхечу кепара, АллахӀа сайна тӀедиллинарг цо де аьлларг со деш ву, ма де аьлларг со дуьтуш ву бохург ду иза. Со АллахӀан Ӏибадат деш ву бохург. Оцу кепара واعبدوا الله, нагахь санна иштта хьоьга алахь, АллахӀан Ӏибадат де хьоьга олий, цуьнан маьӀна ду хьуна АллахӀа хьайна тӀедиллинарг кхочушде, цо ма де аьлларг ма де бохург ду иза. АллахӀан Ӏибадат де бохург. وجهاد الكفار والمنافقين, иштта керста а, мунапикъ нахана а дуьхьал болх бар а. والإحسان إلى الجار واليتيم والمسكين وابن السبيل والمملوك من الآدمي والبهائم. Иштта хьо дика хилар лулахочуьнца а, боберица а, миска стагца а, некъахь висина волчуьнца а, иштта долахь волуш волу лайца а, иштта я акхарошца а хьо дика хилар, иза АллахӀан Ӏибадат деш хилар гойту цо. ХӀунда аьлча, масала, وأحسن كما أحسن الله إليك. Хьо дика хуьлийла АллахӀан Ӏаламанна, АллахӀа и Ӏалам кхоьллина волчу хьуна дика хиларх терра. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Иштта ша омра дира адаманна и дика хилар шен ден-нанна боху. И хьайн ден-нанна хьо муьтӀахь хилахь, хьо АллахӀан муьтӀахь хуьлуш хуьлу, АллахӀан хьо муьтӀахь валахь, хьо АллахӀан Ӏибадат деш хилар гойту цо. Вай хьалха ма-дийццара, масала, шен лаамах Дела лацар ду АллахӀан Ӏеса хилар. Дала кхечанхьа ма-аллара, сурату Фуркъан чохь: أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. Хьуна гиний шен лаамах шен Деле лаьцна лелаш верг? Аьлча, цуьнан лааман цхьаъ лаьа дан Дала магийна доцург, я цуьнан лааман ца лаьа дан Дала тӀедиллинарг. И шен лааман муьтӀахь хилахь, АллахӀна Ӏибадат дечуьра эцу хьолехь соц иза, шен лаамна муьтӀахь хуьлу, шен лаам Дела лаьцнарг хуьлу иза. Цу кепара, амма АллахӀ Дала бохург цо дахь а, АллахӀна Ӏибадат деш хуьлу, и дош а дуьззина шена тӀедужуш хуьлу иза. АллахӀна Ӏибадат деш мел хуьлу стаг, сий хьал долу цуьнан. Сий хьал долу цуьнан АллахӀна гергахь хьал даьлла ца Ӏаш, цуьнан Ӏаламан гергахь а. Дуьххьара АллахӀна гергахь сий хьал даьллачул тӀаьхьа, цуьнан сий хьал долу цуьнан сийлахь долчу маликашна хьалха. ДӀадолало и сий хьал дала дуьххьара Жабраил-маликана хьалха, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала цунна омра до, хьадисехь ма-дийццара, шена хьенех дукха веза, хьуна и дукха везало олий. ТӀаккха АллахӀна омрана муьтӀахь хуьлий, цунна и дукха веза. Ткъа иза вайна ма-хаъара сийлахь малик ду, Ӏалайхиссалам. Юха кхидӀа вукху маликашна цо омра до, юха кхидӀа дуьненахь лахахь долу Ӏаламанна а. Иштта юха иза массарна а дукха везало, дукха везало иза АллахӀан Ӏаламан массарна а. Ша бахьана хӀун ду? АллахӀна охьатаьӀира иза, таӀа ма везара. МуьтӀахь хилира иза цунна, хила ма везара. Цу кепара АллахӀан лай хила дӀанисвелира иза. Цунна хьакъ волу цхьанна Ӏибадат деш, цо бохучу кепара, ларло бохучух ларлуш. Цу кепара вуьззина АллахӀан лай хилира иза. Цундела АллахӀна везавелира иза, ша Ӏибадат деш хилар гайтарх тера. Иштта ва дуӀаи ва зикри. Иштта Ӏибадатан чу догӀуш ду доӀа дар а, иштта АллахӀ хьахавар а. «الدعاء هو العبادة», аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь вайна билгал ма даккхара. Кхайкхар, дехар иза Ӏибадат ду. Цу кепара нагахь санна хьо АллахӀе кхойкхуш валахь, хьо АллахӀна Ӏибадат деш хуьлу, нагахь санна хьо АллахӀе ца кхойкхуш, кхечуьнга кхойкхуш валахь, башхо яц иза мел веза, мел сийлахь хиларх иза АллахӀна гергахь. Ахь цуьнга кхойкхахь, ахь кхойкхуш волчун Ӏибадат деш хуьлу хьо. Маттаца ахь ца алахь а. وقراءة القرآن, иштта Къуръан дешар а иза АллахӀна Ӏибадат дар ду. Къуръан доьшуш волу стаг, цуьнан беркат хир ду, чохь даиман сий а хир ду цуьнан. Къуръан доьшуш йолчу меттехь даиман беркат хир ду, джиннаш хир дац, сихьр хир дац. Делахь а иза дӀадер ду гӀелделла. وأمثال ذلك هي من العبادة. Иштта муьлхха кхин долу хӀума а ша дерриге дагардина вер вац, АллахӀ Дала Къуръан чохь гайтина долу, я вайн билгал даьлла сахьихь хилла схьадеана долу хьадисехь гайтина долу, я сахьабашкара схьадеана долу масал, хӀара хӀума дича мела хуьлу, дика хилла аьлла билгал даьлла долу и хӀума дара, Ӏибадат деш хилар ду хьо АллахӀан. Иштта, хӀара хӀума хьарам ду, вон ду, мегар дац аьлла Ӏаддитар, и Ӏаддитар АллахӀан Ӏибадат деш хуьлу хьо. Масала, къаьркъа, зина, хӀума лачкъаяр, гӀийбат дар, ахь и ца дар, АллахӀан Ӏибадат деш хуьлу хьо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала и хьоьга ма де боху, хьо цуьнан омрана муьтӀахь хуьлий соц хьо. Ахь и ца даро хьо АллахӀан Ӏибадат деш хилар гойту. Эцу кепара дика хилар, кӀеда хилар бусалбачу нахаца, къинтӀера волуш хилар, сагӀа луш хилар, иштта кхидӀа йолу Ӏамал, ахь и мел йо, АллахӀан Ӏибадат деш хуьлу хьо юха а. وكذلك حب الله ورسوله. Иштта АллахӀ везар а, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везар а. Хьо Ӏибадат деш хилар гойту. وخشية الله, АллахӀах кхерар а, бӀаьрг хи далар а. Мила валахь, масала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «سبعة يظلهم الله يوم القيامة لا ظل إلا ظله». АллахӀ Дала ворхӀ стаг эхарт дийнахь шен Ӏаршан ӀиндагӀна кӀел воккхур ву, шен бен кхин цхьа ӀиндагӀ доцучу дийнахь. Царах цхьаъ ву Делах кхера а ваьлла, бӀаьргах хи даьлларг. Делах кхера а ваьлла, бӀаьргах хи даьлла волу стаг АллахӀ Дала эхарт дийнахь шен Ӏаршан ӀиндагӀна кӀел воккхур ву. ХӀунда аьлча и кхеравар, шен Делах кхеравар, иза Ӏибадат долу дела. Цул совнах лаккхара тӀегӀарчу Ӏибадаташах Ӏибадат ду и. Лай шен Делах кхера мел ло, АллахӀан гергахь сий хьал долу цуьнан. Амма дуьнен чохь муххале Ӏаксехь хуьлу иза. Дуьнен чохь лай охьамел таьӀа иза сийсаза хуьлу шен элана хьалха. Амма АллахӀаца долу хьал муххале ду. Цу кепара АллахӀан хьалха хьо охьамел таьӀа, хьан сий хьал долу цунна хьалха. Хьо кхин дукха везало цунна. Иштта юха цуьнан Ӏаламна а вай хьалха ма-дийццара. والتوكل عليه, АллахӀана тӀетовжар. АллахӀана тӀетовжар иза Ӏибадат ду. Муьлхха цхьа хӀума ду хьан. وإن عزمت فتوكل على الله. Хьо цхьа хӀума дан гӀерташ валахь, АллахӀана тӀетовжийла боху. АллахӀа омра деш ду, шена тӀетовжийла хьо. فتوكلوا على الله إن كنتم مؤمنين, аьлла Мусас, Ӏалайхиссалам. Шу тӀетовжийла АллахӀана, нагахь санна шу далахь баккъалла а Ӏибадат деш АллахӀана. Цу кепара тӀетовжар иза дега Ӏамал ю АллахӀана. И дега Ӏамал АллахӀана Ӏибадат дар ду. والرجاء لرحمته. Иштта сатийсар АллахӀан къинхетамах. Сатуьйсу ахь АллахӀ Дала хьайн аьтто бийр бу аьлла, хьайна са йолуьйтур ю аьлла, хьо йохкар эцар лелош валахь. Хьан гӀуллакх хуьлуьйтур ду аьлла, муьлхха цхьа хӀума деш валахь. Хьо цхьа хӀума дӀайийна валахь. Я доьзалхо везахь, башхо яц. Муьлхха хьуна цхьа хила лууш долу хӀума, и хилийта АллахӀе сатуьйсу ахь. И ахь сатийсар Ӏибадат ду. ويرجون رحمة ربهم ويخافون سوء الحساب. Цара сатуьйсу шайн Делан къинхетамах, иштта кхоьру уьш шайн Делан боьхачу Ӏазабах. Аьлчи, АллахӀах кхерар, АллахӀах сатийсар цуьнан дикане. Иза даккхийчу Ӏибадатах Ӏибадат ду. Цул совнаха, АллахӀан дикане сатийсара, и бахьана долуш стагга жоьжахатех кӀелхьарвала йиш йолуш ву. БагӀавис шен жайни чохь ма-даллара хьадиса, стагга эхарт дийнахь валавар ву, цуьнан къинош дукха хир ду, АллахӀ Дала цуьнга хоттур ду, хӀара дирий, важа дирий, и дирий бохуш. Дир, дир аьлла цуьнан къинош инзаре дукха долуш, АллахӀ Дала схьалаца иза жоьжахати чу вига эр ду. И схьалаьцна цу чу вуьгучу хенахь, иза хьадисехь кхидӀа хьадуьйцу, и вуха хьожур ву. ТӀаккха АллахӀ Дала схьавалаве аьлла, юха схьавалавар ву, хьо вуха хӀунда хьийжира аьлла. Вуха хӀунда хьаьжира хьо аьлла. Цо эр ду, хӀокху кхин кхаччалц хьан къинхетаме сатуьйсуш Ӏаш вара ша, шен къинош дуй ма хаьара шена. Схьагучу суьртехь ша сатийсар эрна хилла те аьлла. Амма меттахь АллахӀ Дала эр ду, дӀахеца иза, ша гечдина цунна. Шен къинхетамах сатуьйсуш хилларг ша цкъа а вуьтур вац, эрна хилар цуьнан сатийсам. Цу кепара ахь шен къинхетаме сатийсар, иза Ӏибадат ду, и Ӏибадат бахьана долуш хьо кӀелхьарвели аьлла, иза эцу маьӀнехь АллахӀ Дала гечдина, дӀа а хецийтина, ялсамане вуьгуьйтур ву и. Цу кепара والرجاء, Делан къинхетаме сатийсар, я муьлхха Делан беркате сатийсар, иза Ӏибадат ду. Кхечанхьа ма-аллара: وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. Цхьаберш бу лоьхуш АллахӀан къинхетам, цуьнан беркат латтана тӀехь. Аьлчи, йохкар эцар лелош бу уьш, тӀаккха я ялта лелош бу, хӀума дӀаюьйш бу уьш, я бежнаш лелош бу уьш, хаспаш лелош бу уьш, иштта кхидӀа а. Цхьаберш шен некъа тӀехь къахьоьгуш бу боху Дала. Изий шен, ша реза волуш, ша хьанал дина, шен Ӏибадатан хӀума ду иза. Цу кепара يبتغون من فضل الله, аьлча АллахӀан комаьршаллех, цуьнан дикалле сатийсар, иза Ӏибадат хилар гучудолу вайн цигахь. Иза дика Ӏамал ю, и сатийсар. Иза и Ӏамал бахьана долуш хьо даржехь хьала а волу ялсаманехь. И бахьана долуш хила там болуш ду, кхин хьан цхьа а бахьана дацахь а, хьо ялсамани чу ваха, жоьжахатех аравала а, я жоьжахатин чу ца ваха а. ХӀунда аьлча АллахӀе сатийсар иза Ӏибадат ду АллахӀан. Ткъа АллахӀан Ӏибадат деш верг иза ялсамане а оьду. والخوف من عذابه, иштта кхерар а АллахӀан Ӏазабах. Иза вай кхул хьалха элира, АллахӀан Ӏазабах кхерар, цуьнах ша ларве алар, иза АллахӀан Ӏибадат ду. ХӀунда аьлча и жоьжахати АллахӀан ю, цо кхоьллина йолуш, даиман хир йолуш, цкъа дӀаер йоцуш. И хьайн юй хууш, и Къуръан чохь ю аьлла дера, иза хьадисехь ю аьлла дера, АллахӀан дашах а, юха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дашах а теша а тешаш, и ю аьлла Ӏаш ву хьо, дог токху волуша, шеко йоцуш. Цундела кхоьру хьо аьлчи, хьо и кхерар бахьана хӀун ду, АллахӀ Дала и ю аьлла долу цуьнан дашах хьо тешаш. Цу кепара цуьнах кхерар иза Ӏибадат ду, и Ӏибадат хьо деш мел ву, хьан къинош дӀа а довла, хьо АллахӀан герга хьала а волу. والشكر لنعمه. Иштта АллахӀан баркалла алар цуьнан ниӀматашна, иза АллахӀан Ӏибадат ду. ولئن شكرتم لأزيدنكم, боху Дала. Нагахь санна аш шена баркалла алахь, шайна ша делла долчу ниӀматан ша и алсам доккхур ду шуна. Ӏанненна Ӏера а вац ша и алсам ца доккхуш. Цу кепара АллахӀанна Ӏибадат дар ду цуьнан ниӀматанна баркалла алар. Цо хӀун гойту аьлча: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Баккъала АллахӀ Дала дӀа ма ца доккху нахана делла долу ниӀмат, цу наха шаьш дӀадаккхалца шайн ниӀмат, АллахӀ Дала шайна делла долу шайн къиношца. Аьлча АллахӀ Дала дуьххьара адамна луш ниӀмат ду. И маршо, паргӀато, тӀаккха нийсвалар, ризкъ, кхидӀа дерг. Амма АллахӀ Дала и шадерриге царна гатдо, гӀелдо, дӀа а доккху, уьш цуьнан баркалла олуш ца хилча. Цу кепара даиман массо а заманахь а дуьххьара АллахӀ Дала паргӀато, дикалла а делла. Ӏар, бахар, паргӀат, доьзал, ризкъ. Амма юханехь АллахӀ Дала дӀа а оьцуш уьш хӀаллак а бина, Уьш ша шена Ӏеса ма-хиллара. Аьлчи баркалла алара соьцучул тӀаьхьа уьш ша шайна делла долчу ниӀматах. Цу кепара цо хӀун гойту аьлча, АллахӀан ниӀматан баркалла алар, иза АллахӀан Ӏибадат дар ду, цунна баркалла ца алар, иза АллахӀаца керстанал дар ду. Шена баркалла аьллачунна шен ниӀматан и Ӏибадат деш хиларх тера АллахӀ Дала цуьнан ниӀмат алсам доккху, амма нагахь санна цо баркалла ца алахь, керстанал дахь, Дала цуьнгара и ниӀмат дӀа а доккху. И ду и цуьнан маьӀна. «إن الله لا يغير ما بقوم». АллахӀ Дала хийца ца хуьлу цу къоман хьал, аьлчи ша царна делла долу ниӀмат цо дӀа ца доккху, «حتى يغيروا ما بأنفسهم», цара шаьш шайна делла долу ниӀмат дӀадаккхийталца, вочу Ӏамалца, къиношца. «والرضا بقضائه», иштта реза хилар АллахӀ Дала шена хилийтина долчу хӀуманах, азаллехь шена яздинарг. Масала, цамгар, масала, мох бегабар, масала, са ца ялар. Иштта кхидӀа а, я гергарниг валар, я уллерниг, кхидӀа а, муьлхха хьуна ца дезаш долу хӀума хьоьца хилар. Хьо цунна реза хила веза. АллахӀ Дала вай зуьйш хуьлуьйту иза. «ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Ша шуна стом эшар тӀехь, цамгарш хилийтар тӀехь, даьхни эшар тӀехь, зе хилийтар тӀехь ша шу зуьйр ду боху. «وبشر الصابرين», амма кхаъ баккъахь собар дина болчарна, царна ял хиг хилар, царна ялсамани хилар а. Уьш муьлш бу? «الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون». Уьш бу уьш, шайна тӀе къадарехь Дала яздина долу цхьа вон тӀедиъча, тхо баккъала АллахӀан ду, цуьнга доьзар ду олу цара. «إنا لله وإنا إليه راجعون». Иза АллахӀан Ӏибадат дар ду. Хьайн тӀе хӀуъ хӀоьттича, ва хӀара хӀунда хили, стенна хили, ас хӀун дина яра, хӀара суна хилар бохуш, и къамел ца деш, «إنا لله وإنا إليه راجعون، لله ما أخذ وله ما أعطى». Вай шадерриге АллахӀан ду, АллахӀе доьрзур ду, АллахӀан суна делларг ду, цуьнан шен схьаэцнарг ду вайгара аьлла, АллахӀа динчунна реза хуьлий къурд бой Ӏад Ӏа иза. Иза Ӏибадат ду тӀаккха АллахӀан. Амма цо и ца дахь, тӀаккха иза Ӏибадат деш верг ца хуьлу АллахӀан. Цундела и къадарехь теша везаш ду вай, и кхидӀа Дала мукъалахь дуьйцур ду. Амма меттахь кхо хьахийна дела олу вай. Муьлхха тӀехӀоьттина долу хӀуманна реза хилар, иза Ӏибадат ду АллахӀан дар. Хастам бу хьуна массо а чу хьоланна аьлла. Цу кепара вай дуьххьара элира, Ӏибадат дуьххьарлерниг цуьнан, ал-ихлас, Делан дуьхьа хилар и хӀума. «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Царна дина ма дацара омра бо АллахӀ Дала, цара Ӏибадат дан бен АллахӀана мухлисина доггахха, цуьнан дуьхьа бен доцуш, Делан дуьхьа бен доцуш. «له الدين», цуьнан динехь а долуш, аьлча ислам динехь. Цу кепара Ӏамал ша къобал хилар шиъ бехкам бу. Ахь деш долу Ӏибадат, ахь цхьаъ вина волчу АллахӀана, цо хьан и Ӏибадат къобал дан хьуна цуьнах ял а хила, ялсаманехь даржана хьала а вала, цуьнан бехкам шиъ бу. Дуьххьарлерниг иза ал-ихлас, АллахӀан дуьхьа и бар. Вай хӀинца аятехь ма-даллара. ШолгӀаниг а «له الدين», цуьнан динехь а. Нагахь санна Делан дуьхьа ду, амма Дала бохучу кепара дац. Амма Дала бохучу кепара ду, я Делан дуьхьа дац. Цуьнан Ӏибадат къобал дац. Масала, Делан дуьхьа ду, амма цо деш дерг бидӀат ду. И бидӀато цуьнан Ӏамал къобал хуьлуьйтур яц. Цул совнах цунна къа хир ду. ХӀунда аьлча дин тӀе хӀумаш детта цхьаллиг царна бакъо яц. Ислам дин иза АллахӀан дин ду. И дӀакхайкхош, и дӀадовзуьйтуш баьхкинарш пайхамарш бу, Ӏалайхимуссалату вассалам. Я пайхамарш юкъадаьккхина а дац иза. Я пайхамарш керладаьккхина а дац иза. Пайхамарш даиман цу ислам, и ислам дин хьадеана ду, АллахӀ Дала шайга делла долу. Цу чохь АллахӀ Дала хийцинарг цара хийцина аьлла, ца хийцинарг ца хийцина аьлла. АллахӀ Дела ду и дин, цундела боху АллахӀ Дала: «إن الدين عند الله الإسلام». Баккъалла нийса дин шена гергахь дерг ислам ду, аьлча шена гергахь. Ткъа пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, дӀадовзийтинарг иза АллахӀан дин ду, цо шайга схьаделла долу аманат. Цу кепара ислам дин аманат хилла ду, АллахӀ Дала пайхамаршка массаьрга, Ӏалайхимуссалату вассалам, схьаделла долу, уьш цу тӀехь чекх а бевлла. Ткъа дин ша АллахӀан ду. Цу кепара цо хьанал динарг бен цу чохь хьанал хила йиш йолуш дац, Цо хьарам динарг цу чохь бен хьарам хила йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча дин АллахӀан ду. Ткъа муьлхха пайхамаро цхьа хӀума хьанал ду аьллехь, шен заманахь, таханлерчу дийнахь вай пайхамаро а, Ӏалайхимуссалату вассалам, и цо аьлла ма дац АллахӀера бен. Аьлча цхьаллиг цхьана пайхамаро шегара хӀара хӀума хьанал ду я хьарам ду аьлла дац. АллахӀ Дала: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Цо шегара цхьа хӀума ма дац олуш, мегаш ду, мегаш дац, хьанал ду, хьарам ду, цо мел олуш дерг дан ма ду АллахӀера. Пайхамаре йиъна йолу вахьяш уьш кеп-кепара ю. Цхьайолу вахья аят догӀий йоху, цхьайолу вахья цуьнан даг чу илхьам тосий йоху, цхьайолу вахья цунна гӀан гойтий йоху, цхьайолу вахья ша Жабраил догӀу цуьнга олуш, аят санна а ца дуьйцуш, вуьшта хьан Дала хӀара боху хьуна аьлла. Иза, иштта уьш шадерриге хьукмаш хуьлу уьш. Уьш шадерриге хьукмаш хуьлу уьш. Цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаллиг цхьа хӀума дац шегара дина, я цхьа а пайхамаро а, цо хӀара массара а аьлларг, иза сийлахь волчу АллахӀера аьлла дара. Дала кхечанхьа ма-аллара: «إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص». Ша баккъала а хьоьга доссийна хьуна жайна бакъонца. Ша бакъ ду хьуна и жайна, цу чохь мел дуьйцург дика ду хьуна, маслаӀате ду хьуна, хаза ду хьуна, товш ду хьуна, дарбане ду хьуна. Цундела «فاعبد الله», хьайн Далла Ӏибадат дойла ахь. Аьлчи АллахӀан Ӏибадат дойла, и ю хьан Ӏалашо. И ю хьан Ӏалашо. Ӏибадат дойла ахь цунна مخلصا, доггах цуьнан рияъ доцуш, моттагӀаллин доцуш. Хьо дика стаг ву алийта а доцуш, хьо комаьрша ву алийта а доцуш, хьо майра ву алийта а доцуш, Делахь ма чӀогӀа Ӏилма долуш ву алийта а доцуш, Делан дуьхьа. «له الدين», цуьнан динехь. Аьлчи ислам дино бохучу кепара. Цу кепара ахь Дала бохучу кепара деш дацахь, ахь мел чӀогӀа Ӏибадат дарх хьайн къобал хир дац. ТӀаккха боху Дала: «ألا لله الدين الخالص». Ткъа дац АллахӀан шен доггах долу дуьззина и дин. Аьлчи хӀокхахь гойту АллахӀ Дала ислам дин иза шен хилара. АллахӀан дин ду иза. Ткъа вай массара а къобал деш, чекхдевлла дӀадаха дезаш ду цигахь. Пайхамарш санна, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цундела АллахӀ Дала кхечанхьа а ду гойтуш: «قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون». Ахьа алахь, боху Дала Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна хьайн Дала омра дина нийса хила, цӀена хила, бакъ хила. «وأقيموا وجوهكم», иштта аш шайн яххьаш дӀаерзаяр а, «عند كل مسجد», хӀора маьждигехь, шена тӀе, аьлчи шена муьтӀахь хилар тӀехь, ламаз дар тӀехь, иштта кхидӀа долу хӀуманна тӀехь а. «وادعوه», аш кхойкхийла цу Делега, шега, «مخلصين له الدين», доггах а шен динехь, аьлчи ша бохучу кепара кхойкхийла аш. ТӀаккха цо кхин хӀун гойту аьлча, догӀу кхечаьрначухула кхайкха йиш яц хьан. ХӀунда аьлча цхьаллиг цхьана меттехь деана дац, шен гергарчу нахачухула я пайхамаршчухула хьан кхайкха йиш хилар. И бух бац цуьнан. Нийса шега кхайкхийлахь, и муха хуьлу? Я АллахӀ, я Рахьман, я Къуддус, я Ӏалим. АллахӀан цӀе а йоккхий, АллахӀе кхойкхахь. Нийса цуьнга. Хьо цуьнан лай хиларх тера, и хьан Дела хиларх тера. «كما بدأكم تعودون». АллахӀ Дала шу дуьххьал кхоьллина хиларх терра, деллачу юханехьа хьала а гӀиттор ду шу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-дийццара: «إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل استشهد». АллахӀ Дала дуьххьара хьукам дийр долуш волу стаг иза мила ву? ТӀамехь хилларг, шахӀид хилларг. «فأتي به», схьавалор ву иза эхарт дийнахь. «فعرفه نعمه فعرفها». Цунна довзуьйтур ду цунна делла долу ниӀматаш, цунна и девзар ду. «قال: فما عملت فيها؟» Цуьнга эр ду: «ХӀун дира ахь?» Хьайна Дала елла йолу жималлица, могушаллица, ницкъаца, гӀоранца хӀун дира ахь аьлла. «قال», цо эр ду: «قاتلت فيك حتى استشهدت». Ша хьан дуьхьа летира, тӀом бира, къахьийгира, хьан дош дӀахӀоттош, ша дӀакхалххалц. «قال: كذبت». Дала эр ду цуьнга: «Пуьчаш боьтта ахь», аьлла. ولكنك قاتلت لأن يقال جريء فقد قيل. Ахь амма къахьийгира шен некъахь. ГӀазот дира ахь, джихӀад дира ахь, амма хьуна тӀах аьлла ву алийта, майра ву алийта, чӀогӀа ву алийта. فقد قيل, хьуна и ала а элира. Хьенех ма чӀогӀа ву, тӀах аьлла ву, майра ву, каде ву, дукха дешнаш бехира хьуна. ТӀаккха хӀун хир ду цунна? ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. И хӀуне хьалаьцна жоьжахати чу кхуссур ву иза. ХӀунда аьлча ахь Дала бохучу кепара Ӏамал ярх пайда бац, Делан дуьхьа яцахь. Цу кепара Дала шен дуьхьа йина йоцуш йолу Ӏамал хьо дӀакхелхча а, хьайн цӀий Ӏанош АллахӀ Дала къобал еш яц. ХӀара цхьа хьадис тоьар ду. Иштта кхидӀа Ӏилма Ӏамийнарг иштта хьавалор ву, иза жоьжахати чу кхуссур ву, хьан дуьхьа Ӏилма Ӏамийра, дӀа а довзийтира, цу тӀехь къа а хьийгира дийнахь, буса. Хьо Ӏеламстаг ву алийтархьама дира ахь, жоьжахати чу кхуссур ву, сагӀа луш верг, сагӀа делларг иштта. Хьо комаьрша ву алийта дайтира ахь, иза а жоьжахати чу кхуссур ву. Цо шадерриге хӀун гойту аьлча, Делан дуьхьа доцург, Дала бохучу кепара доцург къобал деш ца хилар, и дош ца хилар а. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.